Suar mori datot dóri sári felaiyum, tui manúic sinós né? Eén sóiya onora to bekkúne hoi faro de ki zibá Erfan Alir mamala yián zasé resolve ói giyé de, añára dhoilla bolla gelari gorí híbare video banaiyí. Ki añára saiyí de ki, gom óibolla. Gom óibolla buli añára gelari gorí fari, za fari, taá bout dhikká situation soillé. Ehón bekkún mitmat ói giyé goi. Kessú zalemor dani goddaror fuainde zasé, añárar video ín zasé haçi félaiba asé. Download gorí gorí zasé, YouTube ot, TikTok ot, dhoilla bolla media r mazé tuler, dhoilla bolla edit gorí, hotábatir ókkol hoiyóre. Bura bura manúic, hítar boyos 70 bosór óibiya, ítar boyos 80, 90 bosór, ítare ki bái video banaiya? Tui video bana lekká no, tor fuainde no video banaibó de. Tui buijjá 70 bosór, tottún 10 fuar baf óibi tui. Toré ki bái abar media r mazé aiyóre, maincór video loiyóre, YouTube ot tuli, view kiyólla hamot de? Suar mori datot dóri sári felaiyum, tui manúic sinós né? Aññí zasé añár gal yián bicí sólibolla aññí sai. Maincóre aññí galali nogoríbolla bicí sai. Kessú kessú goddaror fuaindól hássa de ki, kessú kessú mani situation degree zasé, mottú gail aái zagói de. Hotósso, yián de mamala issue resolve mitmat ói giyói to. Yá abar aññí video, añár video loi zasé view hamar de. Dhoilla bolla pec ókkolottún, ín zasé aññí company re hoiyí, ín asté asté ítarare action goríbo. Aññí bura manúic ibáre ítar boyos 70 bosór óibo. Tuáñlla video banan híyan tuáñr ham no. Tuñí kiyólla video banaibá? Hóit! Manúic sinós né? Húciyar ói zagói. Añár video wrong step or hom ki? 24 góntar bútore añár video delete gorí féla. Why you upload my video without permission? Foóñsa ham, begaritta ham, biyakkoilla ham, córom zara ham, honó hálotor mazé gorí nofaríbi. Mamala ín to mitmat ói giyói to. Tuáñra video ín loi kessúye haçer, ar kessúye video golai de, añárar video loi de zasé tuáñra like kiyólla hamot de. Zalomor fuain ókkol, 24 góntar bútore añár video haçi féla. Yián zobordos húciyar. Next bana foillé, híya añáre hóraf hoi nofaríbi. Gom ói zagói, saf clear.